Дьэ, үтүө күнүнэн! Бүгүн тохсунньу 13 күнэ. Бу маннык биэриигэ тахсыбыппыт 12-ис көрсүһүүбүт буолар бүгүн. Билбэт дьоҥҥо бэйэбин билиһиннэриим. Саҥа дьоҥҥо Туйаара Жиркова диэммин Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн саҥарабын. Элбэх оҕолоох ийэбин, уруккута педагогпун. Билигин бу Амбассадор Академия Успех вместе диэн аан дойдуга үлэлиир интернет-портал систиэмэ нөҥүө үлэлээн-хамсаан оттон олорбутум 6 сыл буолла. Онон оттон балачча кэпсиирдээхпит, ипсиирдээхпит уонна бу тохсунньу 17 күнүгэр дьэ бу сылы быһа бэлэмнэммит Success Together диэн саҥа проекпыт үлэҕэ үлэтин-хамнаһын саҕалаары онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Сөп, оттон бу үлэлээбитим тухары партнердар бааллар, дьоннор интэриэһиргииллэр, онтон интэриэһиргээмтилэр. Тоҕо диэтэр оттон киһи барыта доруобуйа доруобай буолуон баҕарар, киһи барыта чөл-чэгиэн сылдьыан баҕарар уонна киһи барыта оттон уйгулаах-быйаҥнаах, эбии дохуоттаах буолуон баҕарар дии билиҥҥи үйэҕэ, буолаары буолан билиҥҥи үйэҕэ диэххэ. Уонна оттон интернет билигин бу биһиэхэ саха сиригэр балачча баар, дэриэбинэлэргэ барытыгар баар быһыылаах. Онон буоллаҕына бу биир төлөпүөн нөҥүө, бу ытыспытыгар илдьэ сылдьар төлөпүөн нөҥүө биһиги сүрдээх үчүгэй бу Академия успех вместе диэн систиэмэ буламмыт бу төлөпүөн нөҥүө үлэлээммит, хамсааммыт, оттон балачча кэккэ ситиһиилэрдээхпит диэххэ. Онно бу көрсүһүүлэр тухарыттан ыалдьыттардаахпын, оннуттан ситиһиилээх бу Академия успех вместе кэлэн үтүө түмүк ылбыт дьоммун эһиэхэ билиһиннэрэбин. Сөп, туох диэн баар дии били куруутун этэрим курдук да ки кэпсээтэххэ атын атын омуктар били атын регионнар результаттарын кэпсииллэрин ипсииллэрин ылыммат курдуктар дьоннор ол иһин буоллаҕына бу бэйэбит сахабыт дьоно тугу туһаммыттарый чахчы үлэлиир систиэмэ дуу суох дуу диэн били ыйытар дьоннор бааллар. Бэйэбит дьоммут оттон тугу туһаммыттарый диэн. Онно аналлаах бу саҥа интэриэһиргиир, биһиги системабытын интэриэһиргиир дьоҥҥо аналлаах бу биэриилэр буолаллар сөп. Манна оттон тута этэбин, киһи үлэлээтэҕинэ туохтуур, хамнастанар, киһи оттон бэйэтин диэки хайыстаҕына доруобуйата иһин биир көнөр. Онон буоллаҕына олох сыала систиэмэ уонна ол систиэмэ алгоритмын тутуһуохха наада сөп. Ол алгоритм бэлэм, барыта бэлэм ыстаныллыбыт, барыта бу хас эмит сылы быһа үлэлээбит алгоритм, ол аата били туох этаптар диэбит курдук, түһүмэхтэр диэбит курдук буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына, бу манна оттон сүрэхтээх киһи чахчы олоҕун уларытыан баҕарар киһи, сүрэхтээх, дьаныардаах, дьулуурдаах, эппиэтинэстээх киһи ситиһиилэнэр дойдута. Үлэлээҥҥин хамнастанаҕын, үлэлээҥҥин аһыыгын таҥнаҕын, таах мээнэ халлаантан түһэр харчы буолбатах. Оттон куйаар сокуона, айылҕа сокуона оннук үлэлиирин быһыытынан, биһиэхэ эмиэ оннук үлэ-үлэ курдук сөп. Онуттан манна араас сыаллаах-соруктаах дьоннор кэлэллэр. Сорох үксүгэр оттон аҥардас доруобуйаҕа диэн кэлэллэр, оннук эмиэ сылдьыахха сөп. Академияҕа ким эрэ микрофону холбонно арааран эрэ. Оннук эмиэ сылдьыахха сөп. Холобура да, интернет маҕаһыын арынан бараҥҥын, холобура, эн бэйэҥ доруобуйаҥ туһугар манна үчүгэй продукцияны хакаастыы-хакаастыгын, ону сии-сиигин сылдьыаххын сөп. Онтон сорох дьоннор бу холобура бу биһиги активнайдык үлэлии сылдьар партнердар олох олохпут таһымын олох тосту уларытаары онно дьэ дьаныардаахтык үлэлэһэ сылдьабыт. Сөп онуоха туран буллаҕына бу бүгүҥҥү ыалдьытым оттон билсибиппит балачча буолла, ыраатта бэйэтэ билиһиннэриэҕэ уонна билиһитээн этиэхпин баҕарабын олох бу муҥутуур эппиэтинэстээх киһи диэн кини баар. Бу үлэҕэ олох оройунан умса түһэн, олох дууһалыын, куттуун-сүрдүүн манна ылларан, чахчы олох били харахпытыгар көрөн турдахпытына диэбит курдук уларыйан, киһи быһыытынан, лидер быһыытынан, бу бэйэтин дьонноругар холобура менеджер быһыытынан наһаа аһырдык уонна олох үлэһит уонна олох били сэбиэскэйдии эппиэтинэстээх киһи диэхпин баарабын. Аһа уонна чахчы бу киһи бэйэтин кытта үлэлэстэҕинэ, киһи маннык тосту уларыйыан сөптөөх эбит диэн олох били что и требовалось доказать диэбит курдук киһи сылдьар. Онон дьэ билигин микрофону уонна камераны Бүлүүгэ. Бүлүү куоратыгар ыытабын. Эһиги болҕомтоҕутугар Светлана Анисимова. Света, кэмин арахсыым. Үтүө күнүнэн барыгытыгар бу кэлбит саҥа дьылынан ааспыт Ороһооспоннон уонна оттон бу эргэ саҥа дьылбытын атаарар күммүт да. Туйаараҕа махтал, наһаа үчүгэйдик миигин үрдүктүк сыаналыырыгар, ол аайы мин эппиэтинэһим өссө бүүрдэн иһэр. Киһини подведи гынар уопсайынан сөбүлээбэппин. Оннук иитиилээхпин дуу или оннукка тиийдим дуу, чону кыайан баһарар кыаҕым суох. Киирбит дьоннорго барыларыгар махтал. Онуттан кэпсээммин саҕалыым. Мин буоллаҕына, аты бэйэбин билиһиннэрэр буоллахпына, бу Бүлүү куоратыгар киирэн олорбутум ыраатта. Бэйэм тыаттан төрүттээхпин, оскуоланы бүтэрээт, ийэм барахсан үйэтин тухары били фермаҕа үлэлээбит буолан, кыыһын харыстаан хотон үлэтиттэн куоттаран куоракка ыыппыта. Баҕа санаам быраас буолуохпун баҕарар этим даҕаны онно сөптөөхтүк үөрэммэтэх эбит этим. Инньэ гынан буоллаҕына балыыһаҕа гин үлэлээн көрбүтүм ол оскуоланы бүтэрэн киирэн бараммын. А так дьону наһаа эмтиэхпин баҕарар этим ол оҕо эрдэхпиттэн баар этэ. Эбэм барахсаны эмтээбиппин кэпсиир буоллахпына кыра сылдьааран муустаах ууттан маннык били пенициллин флакончига баар дии, ол ону баһа-баһабын. Барахсан көхсүн арыйан олорор, мин ону убахтыыр, били массажтыыр этим, ол тыбыс-тымныы уунна. Оҕобут быраас буолуо диэн. Ото ол ону толорботоҕум. Ол иһин буолуо дуу, хайдах дуу, билигин бу үчүгэй баҕа продукциялары дьоҥҥо тириэрдиэхпин наһаа баҕарабын. Ото ол баҕарар сыалым буоллаҕына кэлбитэ диэн, бэйэм аан бастаан оттон доруобуйабар мөлтөөммүн, бу академияҕа именно то көннөрөөрү кэлбитим. Ол кэлээһиним буоллаҕына, мин бэйэм баҕаран туран, билэн туран кэлбит буолбатахпын. Илиим эмискэ сайын уоппуска бириэмэтигэр ыалдьан хамсаабат буолан хаалбыта уҥа илиим. Ол саҕана ковид этэ, поликлиника үлэлээбэт, вызовынан, ону кэлэ-кэлэ көннөрү маас эрэ биэрэллэр, ыйы быһа оннук сордоммутум бэйэм араас ити били обезболивающайдары иһэһэбин, туох баар арааһын барытын испитим быһыылаах этэ ыйы быһа. Ол онно куртахпын сиэппэтэхпэр махтанабын диэбит курдук тоҕо эбитэ буолла билбэтим. Онтон дьэ көҥүл кэлбитигэр били невропатолог үлэтигэр тахсыбыта, поликлиника үлэлээбитэ, онно баран көрдөрөммүн гормональнай укуол анаабыттара, диклофенак анаабыттара, ол кэнниттэн чэ ыарыыта мүлүрүйбүтэ, онтон мин ыарыым буолбатах эбит диэн быраастар бэйэ-бэйэлэрэ бырахсан баран травматологка тиийбитим, травматолог куоракка ыыппыта. Ол онно ымыртыга түһэн бараммын оказывается травмалаах эбиппин, ханна туохха өлөрбүппүн билбэппин буолла олоҕо сылдьааран дии. Ол онтум ийэм барыта ол ити били тот воспаление короче барбыт тымныы игин уопсайынан һэ. Онтон ол травматолог быраас эмиэ укол аныыр, блокада аныыр, Дьэ ол кэнниттэн ыарыыта вообще сүтэр. Купируйдуур ыарыытын ол кэнниттэн илиим хамсаабат да хамсаабат, онно упражнениета оҥороҕун диэн буолла. Хайдах оҥором диэтэхпинэ быраастар ютубка көр дииллэр. Ол аата бу билиҥҥи үйэҕэ бэйэ доруобуйатын бэйэтэ көрүнэр кэмэ кэлбит эбит диэн өйдөбүл буолар буоллаа дии. Бэйэлэрэ холобура эйиэхэ маннык гынаан иин диэн эппэт буоллахтарына батта. Онон бу интернет отой олох көмөлөөх дойду диэн онно өйдөөбүтүм. Онтон ол эрчиллэ сылдьаарыммын холобура сентябрьтан бэйэм дьэ упражнение оҥорон киирэн барбытым онно били кыаллыбат упражнениелар баар этилэр. Декабрьга хордоннум ону арыы иннитигэр чаманнык утары эрэ уунар буоллум. Бу маннык иин тахсыбат. Сиэним уһууннарар, баанньыкка бардахпына ол сырыттахпына бииргэ үлэлиир чүөчэм Егоров Светлана диэн клеточное питание баар диэтэ. Ону мин сапсыйа эстим. Тоҕо диэтэххэ, оҕо эрдэхпиттэн ис органман эмиэ бэйэм сыыһа-халты туттараммын ис органым ыалдьар буолан хаалбыта. Ахсыс класска сылдьаараммын тымнытаммын. Ол ону буоллаҕына үйэм тухары от бөҕөтүн иһэн, баат бөҕөтүн иһэн, эмп бөҕөтүн сиэн, сиэн да кэлбитим үрдүнэн бу баччааҥҥа дылы көммөтөх ис органнаах этим һэп. Наар постоянно ыалдьар, сыыһа-халты аһаатым даҕаны били убаһанан сүүрдэр диэбит курдук. Даже үлэбэр даҕаны оннук эрэйи көрөр этим. Онтон ол ой, туохха тиийдим, аралдьыйа алдым дии атыҥҥа түһэммин. Онтон хайаатым туох ой буккулаалым дии туохха тиийбитим этэй Туйаара? Туох Егороваттан клеточное А, Егор питание туһунан Руслан, истибитим уонна паника көрөн, итэҕэйбэтэҕим. аһаа, диэтэ, ону буоллаана туох ыытта, ссылка гин ыытыам иин диэтэ, һэп. Арай буоллаана долгуйабын ахай. Арай көрдөхпүнэ була онно Казахстан дьээдьитэ Аренбек буоллаана контрактурам ааста дии-дии маннык илиитин өрө көтөҕөр. Быраастар хамсыа уоҕа диэбиттэрэ хамсаата дии-дии. Ол ону көрдүм даҕаны сразу ол Светланаҕа клеточное питание атыылаһабын диэмин оттон сиэн киирэн бардым. Арай буоллаҕына үс ыйынан илиим үөһэ таҕыста маннык. Наһаа үөрдүм, мэктиэтигэр ытаабытым, ол түгэни умнубаппын. Ол кэнниттэн итэҕэйдим. Ол иннитигэр ол иһэ сылдьаарыммын обострение бөҕөтүн барбытым. Ыарыым наһаа элбэх эбит этэ. Вроде бы сүүрэ-көтө сылдьар курдукпун даҕаны. Неделя аайы ол тус-туһунан ыарыыларым киирэр этилэр интэриэһинэйэ. Даже геморройум кытта наһаа ынырыктык улахан баатык таххан хаалбыта били чүөчэ төрөөтө таххарын курдук хаалбыта наһаа страшно Эп оннук буоллум онтон ол онно буоллаҕына ол ааһарын кэтээн дьыбаххын син биир били эм ылаҥҥын туохтуугун свеча гин ыламмыт туттаммын ийэн оннук тэҥҥэ маннык көмөлөөн түргэнник аһардыбытым. Онтон итэҕэйэммин буоллаҕына уже дьэ сиэн киирэн бардым. Аны чэпчээн хааллым арай буоллаҕына тугум да ыалдьыбат буолан хаалла. Наһаа чудуутуйан турабын игин били хондуруос иин диэн туох да хайаабат. Ну үчүөрдүм дии санаабытым. Үс түттү тыый оннук ырыттым. Ол иһин буоллаҕына дьоҥҥо арай этэн көрөбүн, ону ким да истибэт, наадыйбат, итэҕэйбэт. Ол иһин буоллаҕына, эчэ сырыттыннар, лишь бы бэйэм доруобуйам көннөрүөм эгоистическэй санаам киирбитэ. Уонна оҕолорбун хайыам диэммин. Онтон оннук гынан бараммын арай иһим төттөрү спазмнаан киирэн барда. Время от времени оннук спазмнаата. Онтон ол хайын этэ дуу, эһиилигэр дуу арай ил эйгэҕэ көрсүһүүгэ ыҥырабыт диэн биллэрии таҕыста. Мин буола кими да билбэппин, а так заочно кими эрэ билэбин, Любаны эрэ билэбин. Инньэ гынан, инньэ гынаммын буола все-таки бардым. Тиийэбин диэн, билиэхпин баҕардым удай олох. Тиийэммин буоллаҕына билистим, результаттары иһиттим, наһаа үчүгэй эбит дии санаатым. Ол истэ олороммун арай Сыата Туйаара кыратык, сыата кыратык эбэбин да, аха, просто кып-кыратык эбиэм дии. Ити Света манна олох олох аккаастана сыспыта эһэ. Миэхэ звоннуур уонна этэ, «Эй, мантыкаат бу миигин бэргэтэр, игин олох тохтотобун, иин диэн олох аккаастана сыһар. Ону ол Арбан аккаастанаана, баар этэ. аха, ону олох баһа аккаастаныма хитэри эмтэн, дальше ис үчүгэй буолуоҕа диэн ону Туох хайдах эрэ олохтугум барыта ыарыйда хайаатым ырдым хайаатым оо санаата түһэн хаалбыта ону олох давай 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 өссө ис ис диэммин син хата уонна ити сайын кырдьык онно туохха кэлбитин дии ил Аха, эйгэҕэ дьэ аха. Во, во итинник баар этэ, аха. Блин, наһаа бэргээтэҕим дьол иһин ол. Ыксаабытым туох аттаҕа аһаатым диэн. Ну, билигин эмиэ оннук дьоннор бааллара буолуо. Ону ити эмиэ мин курдук хайаайаҕыт. Отой олох иһэ туруохха наада эбит. Ол или эйгэҕэ кэлэммин арай туйаары булана уже мин бэттэх кэллэҕим дии. Онно буолла этэр балбаччалааҕы туһанан бараҥҥыт дьоҥҥо кэпсиэххитин наада туох үтүө үтүөннэн уон төгүл эргийэр диэн. Ол онно мин былаана оҕолорбун, сиэннэрбин санаабытым. Тоҕо диэтэххэ ити били сахаларга туох баар буолааччы ди били сатамматаҕа оҕо игин сатамматаҕына дьэ бу төрдүтүгэр айыы оҥорбуттар онтуйдары бу кэлбит диэбиккит. Ол аатыттан үтүө дүтүөннэн оннук эргийэр диэн буоллаҕа диэн өйдөөбүтүм сөп. Ол иһин буоллаҕына, уже кэпсииргэ хаҥнанаммын, уже кэпсээн киирэн барбытым дьоннорго. Дьоннор ылан киирэ, аһаан киирэн барбыттара. Онтон бу академияҕа буоллаҕына, үөрэҕэр буоллаҕына, хойут киирбитим. Ол төһөҕө киирбиппин өйдөөбөппүн. Бэйэм били академияны холбоно сатаабытым, сатаан холбоммотоҕум, миигин онтон чэ ыйыталаһан-ыйыталаһан оннук холбономмун киирбитим уонна оттон ол биирдэ эмит истэр этим. Киэһэ аҕыска буолар этэ дии ол саҕана. Ол ону истэр этим. Онтон түүҥҥүтүгэр буоллаҕына истибэт этим. Онтон Андрей Артурович, конечно, киһи барыта этэр бастаан сөбүлээбэххин, аһаа куолаһа хайдах эрэ, аны хатылаа да хатылаа. Онтон түүн истэр буолбутум ити Лена Данилова холбоспутугар. Кини миигин онно өссө үчүгэйдик үөрэтэн биэрбитэ. Ол онно киирэн маннык суруйаҕын, маннык хайыыгын игин диэн чэ ол онтон хаҕаламмыта. Онно ол ити бастакы продукциябытын Элиэппин сиисиибин аҕыйах күн көрбүттээхпин түүн. Онно ол өссө туоттаах бүтэн испэтийин дии-дии хайыыр этим. Онтон ол түүн утуйбатым миэхэ куһаҕан этэ, ол иһин архив диэн баар эбит этэ. Ол уже онтон ыла уже архивка киирэн көрөр буолбутум. Уонна уже постоянно күн аайы көрөр буолбутум. Онтон сыл онтон ыла уже холобура били киһи Ленин били эппитэ баар дии били учиться учиться еще раз учиться диэн. Ол оннук курдук эбит. Бу манна холобура үөрэнэн истээҥ аайы өйүҥ-санааҥ уларыйан киирэн барар. Тоҕо диэтэххэ хайысхата элбэҕэ бэрт эбит киниэнэ. Манна ол били бизнес эрэ кэпсээһин буолбатах. Инньэ гынан били көрүүм да уларыйан, дьоҥҥо сыһыаным да уларыйан, уопсайынан бэйэм уларыйан киирэн бардым. Даже ону бэйэм холобура билэбин. Ол уларыйарбын сөп. Инньэ гынан сорох бириэмэҕэ оттон били олохпун таарыттарар даҕаны темалара баар этэ. Онно били бэйэбин ассыаҥкалаан иһин ылбыт да бириэмэм баар этэ. Сыыһаны оҥорбуппун холобура онно Андрей Артурович били трениныгар өйдөөбүтүм. Ол иһин буоллаҕына бу босхо үөрэҕи отой олох истиэххэ наада дии саныыбын. Конечно, үлэлиир дьоннор истибэттэр түүн. Ону ити возможность хаһан баар булуохха сөп, булан истиэххэ наада. Босхону баҕас диэбит курдук дии. Истиэххэ наада этэ. Оччоҕуна киһи олоҕо уларыйар, тупсар эбит. Бэйэ уларыйара холобура хаамый наада, өссө тем более дьиэ иһигэр дьиэ ийэ, эбээ холобура уларыйдаҕына, ото били дьиэ иһинээҕи дьону кытта өйдүүн-санаалыын уларыйан киирэн бараллар буоллаа дии. Онон буоллаҕына бу кини наһаа үчүгэй эдэр киһи диибин, өйдөөх баҕайы, үчүгэй баҕайы тугу арыйбыт, бу холобура академия диэн үөрэх арыйбыт. Бу маны оттон бары истэрбит эбитэ буоллун, уларыйыы тахсыа этэ дии саныыбын. Аҥардас холобура бэйэҥ дьиэ иһигэр эрэ буолбакка, улахан хабааннаах уларыйыы барыа этэ. Результаппар тиийдэхпинэ, ситэри холобура кэпсиир буоллахпына, ол иһим ыалдьара бу сибиискэй технология кэнниттэн спазма сүттэ. Уже бу сылтан орто бастаан буоллаҕына Иркутскайга сылдьыбыппытыгар, тиийбиппитигэр бастакы встречабыт. Ол онно барымаары гыммыппар эмиэ Лена онно өҥөлөөх, махтал Лена бар. Онно тиийбиппитигэр ити ол сибиискэ технологияны билиһиннэрбитэ. Ол онно истэрбэр наһаа үчүгэй продукция диэн өйдөөбүтүм. Оннук өйдөбүлү биэрбитэ. Ким Андрей Артурович тоҕо диэтэххэ били клиническэй исследованиелары ааспыттара кинигэтин көрдөрөн өссө буоллаҕына Минздравынан көҥүллээх. Оччоҕуна мин тоҕо куттаныахтаахпыный, куттаммакка дьоҥҥо тириэрдэр эбиппин диэн. Өйдөөн кэлбитим. Бэйэм буоллаҕына ол дыковитин радиопротектор саҕалаабытым, кедровитин саҕалаабытым. Ону ол дыковитиҥҥа буоллаҕына Запордуур буолан хаалбытым. Ол иһин ону тохтотоммун ити инулин диэни испитим, декабрин инулин диэн. Ол онтум миэхэ үчүгэй эбит этэ. Уонна буоллаҕына ол вообще спазм, спазммын уһулан кэбистэ. Инньэ гынан үтүөрдүм дии санаатым эмиэ. Дьэ бу саҥа дьылларга бырааһынньыктар бөҕөтө, ол онно дьэ мээнэ аһаа да аһаа буоллум. Жирнэй бөҕөтө сиэтим. Бу Ороһооспо кэнниттэн, быһылаах Ороһооспоҕо дуу. Курдары үрдээстим. Сыалаах сылгы этин буһаран бараммын, жарилаан бараммын. Олорнуттан ити неонулин уонна инулин икки хонугунан быһыылаах, үс хонугунан тохтотто поноспун. Наһаа ынырыктык поностаатым вообще той олох. Но туох испэтим, туох да мин эмиэ испэтим. Иһитилэрбин отой ыла иккилииннэн, төһөнү иһиэбиппин билбэппин, иккилииннэн отой ыла хаалан да хаалан буоллум. Инньэ гынаммын эмиэ бэттэх кэллим. Онон буоллаҕына вообще отойолоох абыраллаах астар дии олоробун билигин даҕаны диибин. Киһи отойоло иҥсэтин кыыныан наада эбит, мээнэ буолуохха наада эбит диэммин билигин уже өйдөбүлгэ кэллим. Ааста эрэ диэбит курдук санааммыт сылы быһыыга илдьибатаҕым иһин ол аһара били киһиргээн диэбит курдук мээнэ аһаа-таһаа буолбутум таҕыста. Дьэ эмиэ төбөбөр өй киллэрдэ диэхпин баҕарабын. Атаак ити бу доруобуйабын көрүнэр сыалым буоллаҕына ити ол илиим ыалдьыбытын кэнниттэн кыдьыкта кыаммат буолбутум. Чохчойон баран кыайан турбат буолбутум. Лестницаны иһиччэ таххар этим. Ол онтон ыла ити мэйиим уларыйбыта. Хайда эрэ онтон мантан кэпсиибин быһыылаах сааһа сааһата суох да буоллар. Оттон хайда эрэ оттон өйдүүр инигит диэммин кэпсии сатыам дии. Онтон бу хондуруостарым, холобура шейный хондуруос диэн баар, миэхэ грудной диэн баар, аны грыжалаахпын. Ол хондуруостарым холобура эмиэ беспокойа гыммат буолбуттара. Билигин буоллаҕына бу грыжа эмиэ беспокойа гынар. Арба уонна сүһүөхтэрим, уонна бу тарбахтарым сүһүөхтэрэ ыалдьар этилэр, тоҕо диэтэххэ остеопорозтаахпын. Онтон өтөрүм эмиэ ыалдьыбаттар. Билигин даҕаны время грыжам эрэ беспокойа гынар сөп. Ол грыжа буоллаҕына, конечно, упражнениены ирдиир, үчүгэй упражнение наада онно. Уонна оттон дальше өссө грыжа таххабатын диэммин бу отой клеточнайы тохтоппокко сиибин. Саамай холобура бу аһылыктарбыт бааллар бу туох баар холобура киһи наадыйар битэмииннэрэ барыта манна бааллар, били минераллара ити ол полинасыщенный жирнэй жирдарбыт иин диэннэрбит ити омегабыт чего стоит Света, бу тугун хайта хара буолла камеран дуу миэхэ дуу камераҕын арааран бараҥҥын хаттаан холбоон көр эрэ хатан хааллын биир туохха уонна хаҥан да иһиллэр Аһаа. Ото ити интернет буоллаҕа дии. Аһаа. Кэллэ да Интернета. Баша кып-кыһылынан кэллэ. Көбөйөн А миэхэ көстүбэккин. эмиэ кыһылынан көстөр аһа. Кыһылынан көстөр миэхэ эмиэ. Олох ары арааран бараҥҥын Миэнэ баччаакка Тахсан үчүгэй, бараҥҥын төттөрү киир эрэ. миэхэ арааран барса бараҥҥын үчүгэй. төттөрү киир. Аһаа. Миэхэ Ата атыттарга үчүгэй, хайдаҕый? үчүгэйдик кэлэр. Ол аһаа розовайынан көстө Үчүгэй, турар. үчүгэйдик. Розовайынан көстөн турар. Үчүгэй, Үчүгэй эбит. үчүгэй. Чэ, үчүгэй буолла бардыбыт. Чон интернет. Аха. Аһа. Интернет буолар. Аха. Уонна тубаһаҥа продукциялара наһаа үчүгэйдэр отой олох дьэ бу саастаах биһи дьоҥҥо били бэйэбин этим холобура сүһүөхтэрбит ыалдьар дьоннорго ааттаах бу. Ото дьиҥ иһинээттэн барыбытыгар наада оҕолорбутугар уонна оттон спордунан дьарыктанар оҕолорго оһуо бахайыахха наада, сиэтиэххэ наада. Уонна оттон Сладкоежкаларга оттон хаамый дии бу. Полезнай өссө доруобуйаны эмтиир, наһаа үчүгэй дии холобура ити маҕаһыын шоколадын сиэтиэхтээр. Маҕаһыыҥҥа холобура икки мэһэ биэһэҥҥэ корейскай шоколадтар бааллар дии. Ол ону туор маны сиэбит ордук буоллааччы, чем ону иһиэхтээҕэр. Мин инньэ дии саныыбын сөп. Аны холобура бу Т-98 диэн продукция вообще холобура мировой признанияны ылбыт. Оннук күүстээх биһи продукциялардаах. Наһаа үчүгэй буолбат да. Хайдах бу бачча үчүгэй продукциялардаах олороорун киһи кэпсиэ суоҕа диэбит курдук дии. Уонна болотто бу хаҥа продукцияттан бу CBD-ни успейдаан сакаастаатым. Хаҥа хаҕалаан эрэбин бэһэҥиттэн. Аты көрөн иһиэхпит. Уонна буоллаҕына туох диэхпиний бары линейкатын то барытын иһэбин. Самараҕа сылдьаммыт иккис встречам бу Самараҕа. Самараҕа бараммыт бу клеточное питаниебыт заводун көрбүппүт. Бу били урукку ол элиэппытын улуччайдаан оҥорбуттара. Манна буоллаҕына били отдельно быкардия диэн иһэр буоллахпытына элергининнааҕы ол ону манна укпуттар вообще үөрбүтүм манна аны манна ол дигидриквеситиммыт баар арабиногалактаммыт баар вообще эбии аһылыктаах өссө улучшайдаан оҥорбуттара наһаа үчүгэй. Ол иһин буоллаҕына оттон киһи таһаами күндүтэ күндү доруобуйа буоллаҕа дии. Ол иһин хаами бастакы уочарка доруобуйаны тутуохха наада дии саныыбын. Ол үрүҥ көмүс ытарҕа, ол кыһыл көмүс ытарҕа туохха да наадата суох. Ол аҕыйах бириэмэ кэтэргэ диэбит курдук дии саныыбын мин. А так тыыннаах сылдьан, доруобай сылдьан оҕолоргун, сиэннэргин, хос сиэннэргин көрөр диэн мин саныахпар дьол дии саныыбын уонна оҕолорго бууза буолбаккаттан бары көмөлөһөбүт оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр диибит. Ол ааттаттан доруобай сылдьан көмөлөһүөххэ наада буоллаҕа дии саныыбын. Ол туһугар оттон аныгы үйэ быһыытынан бу аныгы үйэҕэ айбыт астарын аһаан оттон доруобуйаны баччалааҕа оҥорбуттарын кэнниттэн аһаан бэйэ доруобуйата көмөлөһөн үчүгэйдик олорор доруобуйдук олорор диэн хаамый дьол буоллаҕа дии. От инньэ диэммин барыгытын ыҥырабын, тугунан кэпсээбэтэҕим биллибэт. Киһи экраҥҥа Света таҕыста наһаа долгуйар, дьикти баҕайы. Оннук көҕө буоллаҕай. Оннук аһаа киһи холобура биһи үйэбит сааспыт тухары бу камера иннигэр иин саҥарбатах дьон буоллахпыт дии. Ону бу маннык тахсан аһаҕастык хайдах баарынан, кырдьыгынан, туох баарынан кэпсиир тиэрдэр диэн олох хорсун быһыы. Онуттан Света биир улахан туоххун кэпсээбэтин хамсааһыҥҥын диэххэ быйыл дьиэҕэр олороҕун бытта дии. Ол быһаарыныыгын тоҕо оннук быһаарыныыккын тиэрдэҕин дуу дьоннорго? Бу, бу, аха. Үлэбиттэн уурайдым кырдьык даҕаны. Аа, үлэбэр холобура олороор мин дьэ дьоҥҥо амсатаан, дьоҥҥо кэпсии олорон бараммын арай аа, өйдөөбүтүм биир өттүбүнэн куһаҕан аһы атыылыы олоробун, тарҕата олоробун, оттон биир өттүбүнэн буолу үчүгэй аһы тарҕата олоробун сөп. Ол оттон хайда эрэ дьүөрэлэспэт баҕайы инньэ гынан буоллаҕына аа, приоритет уураммын бу Хаҥа проекпар академияҕа көстүм. Үлэбин быраҕан тураммын. Холору мин маҕаһыҥҥа үлэлиир этим. Онно былаана арга атыылыыбын, табаах атыылыыбын. Мин ол онно биир маҕаһыҥҥа холобур сүүрбэччэ сыл үлээбитим, уопсайа дьэ ыстааһым төрдүттэн тахха сыл торговляҕа. Ол биир маҕаһыҥҥа сүүрбэччэ сыл үлэлээрибин били көрбүт кыра оҕолорум аргыһыт буолан хаалбыттар, успейдаан хаайыы олорон кэлбиттэр. Ол онно хайда эрэ мин били причастнай курдук буолан хааллым. Били бу мин атыылаабыт аспыттан маннык оҕолор буорту буоллулар диэх курдук. Онуттан дьоннор эн үлэҥ буоллаҕа дии дииллэр. Но үлэм куһаан баҕайы эбит. Итинник. Итинник Светаҕа махтаныахха уонна та саҥа дьоҥҥо тугу этиэххин сүбэлиэххин сөбүй бу холобур хаҥан тириэргиир дьоннор элбэхтэр дии проекпыт үлэлээри иһин дьон хараҕа биһи диэки кулгааҕа биһи диэки буолан эрэр ону быһабыс саҥа холбонор дьоҥҥо тугу сүбэлиэн этэй? Оттон киһи киһи араас-араас дии. Сорох киһи тойолох көннөрү доруобуйаҕа кэлиэн сөп, сорох киһи кырдьык үлэлиэн баҕалаах киһи баар буолуон сөп, сорох киһи доруобуйатыгар үчүгэйи ылан баран ити били мин курдук уларыйыан сөп. Араас-араас категория арахсаллар. Онуттан мин саныахпар туох ити академияны киирэн истиэхтэрин наада быһыылаах. Биһи онтон хаҕалаабатахпыт дии. Ол иһин биһиэнэ ити хойут бытаан. Дии саныыбын. Ити ити мин бэйэм миниэнньэм сөп. Ол иһин буоллаҕына академияттан хаҕалыахтарын наада. Ону истиэхтэрин наада, Андрей Артурович истиэхтэрин наада. Уонна оттон, конечно, бэйэлэрин доруобуйалара кыһаллар буоллахтарына сииллэр бу. Кыһаллыбат буоллахтарына сиэбэттэр буоллаҕа. А так биһи буоллаҕына. Именно кинилэргэ кэпсээн маннык баар диэн этиэхпитин наада. Онон оттон туох диэхпиний, истибит дьонноруттан ылсан үөрэтиэхтэрин наада диэммин баҕарабын. Үөрэххэр хаччы төлөөбүтүҥ? Суох, туох да хаччытын төлөөбөтөҕүм, ол иһин маарын эппитим, босхо үөрэх диэммин, босхо үөрэҕи баҕас үөрэниэххэ сөп этэ диэммин. Киһи оттон баҕарар киһи бириэмэтин уурар, булан истиэн сөп диэн. Фокус внимания дии. Фокус внимания барытын манна уурдаххына ситиһиигэ иһин биир кэлэҕин. Уонна туох диэн уонна этэр этиҥ дии били Самараҕа баран кэлэн бараҥҥын особенно бу сири-дойдуну көрөн оннооҕор историяны интэриэһиргиир буоллум иин диир этиҥ дии. Этимэ, мин үлэ дии, үлэ дии эрэ сылдьыбыт киһи буоллаҕым дии. Ону бу хата академия киирэммин куораттары көрдүм диэбит курдук, Россия куораттарын көрдүм диэбит курдук наһаа үчүгэй дьэ холобура. Инньэ гына хас да куобаҕа өлөрдүм отой олох. Доруобуйабын да тупсардым, өйүм-санаам да уларыйда, майгым-сигилим да уларыйда, куораттары да көрдүм. Ол аата өссө историяны биллэҕим дии. Иркутскай курдук куораты көрдүм, Самара курдук куораты көрдүм. Өссө били киинэҕэ устар Волганы көрдүм, көстөр Волганы көрдүм. Наһаа үчүгэй дии холобура ол барыта именно бу академияҕа киирээччи буоламмын буоллаҕа дии. Аны киирбэтэҕим эбит улахантан билигин эмиэ үлэ дьиэ, үлэ дьиэ, ыадьа ыадьа сылдьар буолуохтаах этим. Өссө ол үлэлиэм эбитэ дуу, суох эбитэ дуу, ыадьа сытар буолуом эбитэ дуу, эппикэ туох да билбэт диэбит курдук. Наһаа үчүгэй, Светаҕа махтаныаххайын. Хаамый Оннуттан махтанабын, то бу ол Светланаҕа махтанабын, холобура, миэхэ ыыппыт киһиэхэ итинник холобура дьоҥҥо аккаастыыр да буолбуттар ыыталыахха наада эбит. Тоҕо диэтэххэ, киһи барыта били үйэбит туох били халбархай ол бу игин араас барыта пирамидалар үөдэттэр кэлэллэр игин ол иһин били дьон туох албынатымаары хайыыллар буо дии ол иһин буолана ыытыахха наада дьаһаныыбын итинник уонна буолан оттон баҕара киһи бэйэтэ ити мин курдук холобура тахсыан сөп уонна то кэлэллэр да эбит диэн саныыбын эбит диэн этиэхпин сөп онон буоллаҕына Ой, туох диэргин наһаа отойолох ыһыллаалабын дьэ. Чүөчэ. Чэ бүтүһүбүт быһыла. Наһаа Теннискин кэпсээбэтин. Э, теннискин кэпсээччэ. Аа, дьэ, киһи санаттаҕын аайы диэбит курдук буола олоруохха эрэ. Аа, оттон бу мечтам этэ тенниска кыттыахпын ону били үлэлии сылдьар киһи маҕаһыын үлэтин бээҕэ билэҕит, отой олох бириэмэлэммэт, личнэй олоҕо суох диэбит курдук. Ол баҕабын толороммун отто бу уурайан бараммын тенниска сылдьабын, үнүрүүн күрэхтэһии бээбит испитиэр диэн оҥорбуттарыгар кыттан бараммын хитэри хитэри хитэрбэххэбин эрээри күлээн хаалбытым. Ол ыксаан баттах кыртарааһына диэн этэ. Туох мероприятие ыҥырыллыбытым, ол иһин ыксааммын оннук баран хаалбытым. Так иннибэр ото күүтэллэр, конечно. Санаабын түһэрбэппин. Өссө даҕаны баар буолуохтара. Активнай олохтоноҕун эбит, олоҕуҥ уларыйан. Активный образ жизни. Били доруобуйаҥ көнөн, үөрэ-көтө сылдьаҕын. Үчүгэй баҕайы дьол оннук олох диэн. Дьэ мин холобура бу олоҕу выбирайдыыбын урукку олохпуттан. Ол иһин былаана барыгытыгар оттон баҕарабын. Биһигинниин буолуҥ, биһини кытта сырыттаххытына той олох уларыйаххыт, үөрэ-көтө сылдьыаххыт, доруобуйаҕыт чөлүгэр түһүөҕэ. А так ити били ыалдьан ылар моменнар бааллар сөп, ону буоллаҕына маннык дииллэр кырдьык даҕаны. Дьэ баһыыбыт аһыыбыт уонна ыалдьабыт диэн. Онуттан туох диэхпиний били Кыһыл оҕонноор төрөөтөҕүнэ эмиэ ыалдьар буолбат. Иһин биир ол курдук ыалдьаҕын, ыалдьан ылыахха сөп буоллаҕа дии. Сыыһа-халты аһыырбыт элбэх. Аһыырбытын туттуммаппыт, климаппыт да охсор, туох барыта холобура охсор. Онно итинник моменнар буолаллар. Ол ону онтон ханыахха наада бу үчүгэйдик сылдьаргын эрэ ханыахха наада холобура. Урукку курдук билин эһииччэ сылдьар буотахпыт буоллаҕына билигин ото эһэниэлээх үөрэ-көтө хамсана-имсэнэ ол даже теннистыахпытыгар дылы тиийдэҕим дии. Холобура быйыл 62-бин туолабын. Ити ол хеттуоннаргар аһуоннарыгар дылы даже оонньуулар ол оннукка тиийиэхпин баҕарабын мин. Дьэ ол мечта. Били илиитэ Онуттан бу көтөҕүллүбэт маннык киһи диэ, аһылыктарын чаанньыгы да сылдьар көтөхпөт буоллахпына киһи диэ. Аһаа, уонна өссө бу грыжам, оказывается, миэхэ били ол эдэр сыдьааран куул көтөхпүппүттэн тахсыбытым эбит. Тахсыбыт грыжа эбит санаабытым. Ону буоллаҕына ити климакстерик периодпар икки төгүл хаампат буола сылдьыбытым арба. Сиһим арахсан хаалбыта. Ол онно ол ити вообще көтөхпөт этим дии. Кыайан оронтон турбат этим. Киһи туруорар этэ дии. Иэдээн бутта ол оннук диэн. Холобура билигин бу маннык аһаабатаам эбит ол оннук состояниеда киирбит буолуохпун сөп этэ. Бу наһаан эркэханыахха дии. Вообще. Ол иһин буолан ону кытаатан отой олох организмгытын толорум. Бу маннык аһанан аһааҥҥыт. Биһи ити обычный аспытыттан иһин биир отой олох ылбаппыт. Ол ото учуонайдар дакаастаабыттара. Мин этэр буолбатахпын. Онон кытаатыҥ, биһини кытта бииргэ буолуҥ, дэлби ыйыталаһан, ити академия киирэн, куттанымаҥ отой олох итини хаччы ылбаттар. Главное, уонна ити регистрацияттан да куттаналлар дьоннор эбит. Хаччылыахтара инде саныыллар быһыылаах, онно туох да хаччыта суох, буор босхо. Даже бу маҕаһыыммытыгар холобура босхо буолла дии регистрация наһаа үчүгэй дии. Ити мин били бастакы маҕаһыыммар киирбиппэр онно хаччы төлөөн киирбиппит. Ону пока инник возможность баар эрдэҕинэ кытаатан дэлби тойолох киирэн хаалыҥ бу билигин бириэмэҕэ. Диэн ыҥырабын уонна то махтанабын бу кыргыттарга барыларыгар махтанабын бу академия баар амбассадордарга Туйаараҕа махтанабын хаамый сүдү улахан махтал кини холобура бу дьаныһан туран тарҕаппатаҕа эбитэ буолун соцсетинан холобура биһи билиэ суоҕа этибит ким да билиэ суоҕа этэ маннык элбэх киһи доруобуйатын чөлүгэр түһэриэ суоҕа этэ Уонна бу Андрей Артуровичпытын мин таҥара курдук көрөбүн. Бу наһаа үчүгэй оҕо, холобура, оҕо диибит, оҕобут саастыы киһи буоллаҕа дии. Бу маннык кини эмиэ доруобуйата мөлтөх буолан бу маннык аҕаллаҕа дии, өйдөөн-төйдөөн диэбит курдук. Наһаа үчүгэй буолбат, ону тутуһан ылан бэйэбитигэр ылыахха наада дии саныыбын. Кэнэҕэски оҕолорбутугар хаалларыахпыт. Оҕолорбут биһини көрөн эмиэ үтүктэн, эмиэ доруобуйаларын көннөрүнэр буолуохтара. Хаам өссө ол онно сытара буолуо дии саныыбын. Бэйэбитигэр эрэ буолбакка. Барыгытыгар бу хаҥа сылга саҥа санаалаах хаҥа ыһылга үктэнэргитигэр баҕарабын. Дьэ, махтаныахха Светаҕа олох этиэхтээҕин барытын эттэ курдук, тиэрдиэхтээҕин тиэрдэ курдук. Аһа, наһаа үчүгэй дьиэ кэргэҥҥэр этиһиилэри барыта оттон баар буолан истин, этэҥҥэ буоллун, оҕолорун, сиэннэрин санаабыттара барыта сатанан, туолан инникэр оттон кыайыы-хотуу бөҕө күүтэр буолаа. Бу сэттис дьыалаттан саҕаланыаҕа. Аһа, дьэ. Махтал. Иһиттигит дии, холобура, Света наһаа дириҥ суолталаахтары эттэ. Холобура, бу дьиэ кэргэн олоҕо бииртэн ийэттэн тутулуктаах диэн ийэ хайдах состояниелаах, ийэ хайдах настроениелаах, ийэ хайдах өйдөөх-санаалаах диэбит курдук дии. Онтон син биир оттон тутуллар тутаах киһи буоллаҕа. Инньэ гынан билигин холобура бу ийэлэрэ, эбээлэрэ ыалдьыбакка этэҥҥэ оронтон туран теннистии сылдьара диэн наһаа үчүгэй дии. Баҕа санаа туолара диэн иллэҥнээх буолан, бириэмэлээх буолан, үөрэ-көтө, доруобуйалаах буолан диэн. Уонна били оҕо саас баҕа санаата иһин биир холобура киниэхэ Светаҕа эмиэ улахан оруолу ылбыт. Манна бу быһаарыныы ылынарыгар аһа Уонна оттон эппиэтинэстээх киһи диэн мээнэ эппэтэҕим бу саҕалыырга саҕалыырбар, билиһиннэрэрбэр оннук холобура бу үлэттэн уурайыар диэри оннук холобура дириҥник толкуйдаан, оннук дириҥник сыһыаннаһан, оннук бу улахан эппиэтинэскэ сылдьабын диэн итинник үлэттэн тахсан барыы диэн улахан быһаарыныы дии саныыбын уонна бу дьоҥҥо үтүөнү баҕарар үтүө сүрэх туоҕа, үтүө өй-санаа быһаарыныыта буоллаҕа дии. Онон Светаҕа олох Үрдүктээн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын диэххэ. Уоннаттан бу маннык академияҕа кэлэн баран киһи арааһынай дьону кытта билсэр, арааһынай интэриэһинэй олохтоох, арааһынай интэриэһинэй майгылаах да диэххэ дии. Уонна хас биирдии киһи манна учуутал буолар дии саныыбын. Уопсайынан олоххо да хас биирдии көрсүбүт киһин учуутал буолар эбит. Аһа, уонна киһи онтон үчүгэйин били үчүгэйин били холобур гынан үчүгэйин ылыахха буоллаҕа дии. Били биһиэнэ хайдаҕый наар минус өттүн көрүү буолар батта дии бастаан. Хайаатар да оннук буолар батта. Оннооҕор чугас дьоммутун наар минустарын хасыһабыт дии. Оннук наһаа сыыһа гынар эбиппит. Онтон били өлөн иһэн өйдөммүт диэбиккэ диэри хата бу академия баар буолан оттон иһин арааһынай итинник өйдөр-санаалар киирэллэр уонна оттон олоххо киирэллэрэ диэн баар. Холобура, знать мало, надо действовать, реализовать диэбит курдук дии. Ол эмиэ оттон туспа бэйэни кытта үлэ. Инньэ гынан бу манна биһиги киһи быһыытынан сайдыыны эмиэ ааһабыт. Манна холобура ол көннөрү кураанах били купля-продажа диэн буолбатах. Манна оттон Света холобуруттан иһиттэххэ холобура дии, көрдөххүтүнэ итинник улахан уларыйыылар буолаллар. Онтон биирдэ кэлбит олохпутун сыаналаан, биирдэ бу бэлэх быһыытынан бэриллибит олохпутун сыаналаан, үрдүктүк тутан, бэйэҕин бэйэҥ диэки хайыһан, ийэлэр хайдахпытый биһиги эбээлэр, оҕолорбут да сиэннэрбит диэбит курдук дии, үлэбит-хамнаспыт, оҕолорбут, сиэннэрбит, бэйэбит бүтэһик уочарат диэбит курдук. Онон буоллаҕына, олох били бу хаалбыт кэммитин диэбит курдук олох көмүс курдук сыһыаннаһан, оннук харыстаан, доруобуйабытын игин көннөрүнэн. Ити доруобуйа көннөрүнүүтүгэр итиннэ холобура бу бородууксуйаны сиэтим даҕаны олох олох чэмэлгэн буолан барабын иҥин диэн буолбатах. Манна иһин биир киһи бэйэтин кытта үлэлэһиэн наада. Ол тугуй? Ол буоллаҕына ити Света эппитин курдук дии, сөптөөх астар иһин биир оттон төһө кыалларынан тутуһа сатыахха наада. Мээнэ-мээнэ аһара барбакка, ууну элбэҕи иһиэххэ наада, ыраас ууну. Бу маны биһиэхэ барытын академия үөрэтэр. Оннооҕор оронтон хайа атахпытынан үктэнэн турарбытын кытта үөрэтиэх курдук буолар. Андрей Артурович бэйэтэ олох холобурдаан көрдөрөн сыта-сыта маннык тураҕыт, маннык олороҕут дии-дии. Аһа, уонна оннук кыһаллар ээ. Уонна били иһин биир позитивное мышление диэн киһи туоҕа барыта иһин биир бэйииттэн тутулуктаах. Ону ол эмиэ манна биһиэхэ олох үчүгэй туохтары биэрэр, үөрэхтэри биэрэр. Аһа, уонна оттон хамсаныы, зарядка. Хас күн аайы бу Света зарядка оҥорор. Бу биһиги хас күн аайы зарядка оҥоробут. Уонна били бириэмэлээх, конечно, били сүрэхтээх буоллахха тахсан хаамыахха сөп. Иһин биир хамсаныы, салгын, күн, сөптөөх ас, ыраас уу, иһин биир бу барыта комплексно үлэлээтэҕинэ, ыраас өй-санаа үлэлээтэҕинэ дьэ олох үчүгэйдик доруобуйаҥ көнөн киирэн барар түргэнник. Ол иһин бу академияҕа сылдьааччылар түргэн результакка кэлэллэр. Ону эмиэ өйдүөхпүтүн наада. Э Уонна билигин бу тохсунньу 17 күнүгэр буолаары турар событиебытын оттон сылы быһа күүттүбүт, олох достойно күүттүбүт. Тоҕо диэтэр Андрей Артурович эппитин иһин биир олоххо киллэрэр, дьаныһан туран син биир киллэрэр. Уонна кини хардыыта, кини хаамыыта, кини көрөрө-истэрэ киэҥ, ыраах, хас эмит сыллар иннилэрин көрөр. Онон буоллаҕына бу проект наһаа перспективнай. Аны туран правовой полеҕа үлэлиир. Бу барыта сокуонунан үлэлиир. Холобура, аан дойдуга үлэлиир буоллаҕына бу аҥардас кыраныыссаны туоруур докумуоннара иҥнэрэ холобур элбэх буоллаҕа дии. Аны дойду аайы туһунан сокуон барыта, онно барытыгар эппиэттиир гына сүҥкэннээх үлэни оҥоро сылдьар. Аны бу холобура товарный знак ылыыта диэн эмиэ да 33 сылга диэри товарный знакпытын ылан олоробут. Уоннаттан инникитигэр өссө бу, бу эрэ продукциялар буолбатах, араас интэриэһинэй туох бөҕөтө баар. Былаан бөҕөтө баар. Ону барытын оттон били тугунан этабынан киллэрэн иһиэҕэ. Онно бу проект олох хабыс-саҥа буруолуу сылдьар проект, аан дойдуга үлэлиир проект. Биһиэхэ бу маннык бэлэх быһыытынан кэлбит курдук сыаналыаххытын наада, оннук ылынаҥҥыт. Оннук хамсанаҥҥыт, олох дьэ кытаатын, биһигинниин бииргэ буолун. Хас күн аайы академияҕа көрсүһүүлэр буолаллар. Бу көрсүһүү бу бу бэйэбит маннык кэпсэтэр көрсүһүүлэрбит тохсунньу 16 күнүгэр диэри былааннаабыппыт. Ахсын дьэ Ньурба хамаандата холбонуоҕа. Ньурбаттан Надежда Васильева бэйэтин кыргыттарын кытта холбонуохтара. Ити курдук дьэ били кэпсиирбит, ипсиирбит, билиһиннэрэрбит, көрүһүннэрэрбит наһаа элбэх. Онон бу АУ Якутия группаҕа эмиэ бу дьоҥҥутун, дьүөгэлэргитин, аймахтаргытын эмиэ ыҥыртаан, маннык интэриэһинэй кэпсииллэр эбит диэн, маннык дойду баар эбит диэн билиһиннэриэххитин сөптөөх буоллаҕа дии. Уонна манна ким да кими даҕаны күүһүлээбэт, бэйэҕит баҕаҕытынан, баҕа санааҕытынан сылдьаҕыт. Ол хакаастаа да хабаас, атыылас да хабаас, үлэлэс да хабаас диэн ким да манна эһигини оройго охсубат, муннукка хаайбат. Барыта бэйэҕит сүрэххититтэн, баҕа санааҕытыттан тахсар дьыала. Инньэ диэн тураммын оттон болҕомтоҕут иһин махтал, Светаҕа өссө төгүл махталбын тиэрдэбин уонна хайаатар даҕаны олох ситиһиини баҕарабын Светаҕа. Көрсүөххэ диэри.